Aring bago nga video, lantawa, kag kamong maghusga. Yes po kabayan, nakauwi na po ako last year ng Pinas po. 1 month lang po yung bakasyon ko po, sisi. Alam mo ba mga kabayan, may chika po ako sa inyo nung umuwi ako ng Pinas. Alam mo ba nung kumain ako ng tuyo at saka ginamos, alam mo ba yung bumaliktad yung sikmura ko mga kabayan? Kasi hindi na po ako nasanay sa pagkain ng ginamos at saka tuyo. Parang hinahanap ko po yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung parang, yung palagi na lang karne na lang po. Yung sikmura ko parang bumaliktad. Amoy pa lang po ng tuyo at saka ginamos. Hindi ko na po nakaya. Kaya 1 buwan lang po ako doon sa Pinas. Kasi hinahanap ko na po talaga yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung karne na lang palagi. Kaya, yun, bumalik na lang po ako agad. Thank you, Sisi, sa pagtanong. Pero antes kita maghusgahan ay, syempre, manamyawan na kita. Mga taga-AM Espino Elementary School sa Bagos City. May adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang sa mga kintangan. Kag madamo yung salamat sa inyo paglantaw, kag pagpadan nga pagsuporta sa akon yung mga videos. Halong gid, kamo dira. Amo ni klase babae ang akon gusto nga mga amiga. Nablang mag-istorya perti. Perti magpalapaw sang istorya. Sa tinikalay, siya hindi magpaperdi gidya. Nablang daw masyagay sa imo, kagapon ka lang ginbunag. Kadamo na ko sang problema nga ginagyan. Tanan-tanan ako na eksperyensyahan. Gani. Ako piyang imong istoryahan. Embot na lang gidya. Gani. Sa imong ginahambal. Nga nalipat ka na kag nagbaliskad ang chance na nagkaon sang ginamos kag uga. Tanan nga ara sa abroad OFW, tanan nga Pilipino na miss ang ginamos kag uga sa kanamiton sang ginamos. So, tapos ikaw daw masuka. Yots. Hambakan ka namin balik tayo kinag-gusab ka sang karne. Hagan-hagan sang pag-gusab sang karne kailan tawa. Ang imong untok gaululol bona. Yots. Iratlo. Nalipat ka na sang baho sang ginamos kag uga, pues may solusyon ako dira. Hindi maligo sang isa ka semana. Tapos ning kamot idasok sa imo tubangan semhote para imo madumduman kung anong baho sang ginamos kag uga. Mayuman. Pero believe ko sa imo kay nga dasig makamove on. Dasig makamove on sa kapigaduhon. Istorya ang iban. Into ang iban. Hindi lang ang kalbo nga damo sang nabalaan.